Бөрөбүллэргэ Тааттаҕа Дьоруойдар күннэрин көрсө Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара сахалартан соҕотох Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров уонна Фрунзе аатынан Москватааҕы байыаннай академияны бүтэрбит разведчик Георгий Михайлович Андросов кэриэстэригэр булдьалаах саанантыы маастар нуормалаах өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх ыытылынна. Сыллата Саха сиригэр булдьа саанан ытыы тэнийэн сайдан иһэр. Ол да иһин буолуо күрэх таһыма кыттааччы ахсаана элбэҕин туоһулуур. Бүгүҥҥү күрэххэ республика 16 улууһуттан Иркутскай куораттан барыта 97 кыраҕы харахтаах ох курдук оҥостон кэлбит. Лаптев моря таһыгар баар бөһүөлэктэртэн айаннаан, ытынан, табаннаан, массыынанан, самолетунан кэллибит бу. Призердар бааллар, чемпионнар бааллар. Разряд толорбуппут быйыл. Иккис разряды түөрт киһи толордо. Бу манна бары кэлбиттэртэн. Биир оскуола оҕото Сагдиана Махатырова диэн кыыс республика рекордун повтордаата. Инньэ гынан ханаабыт бөҕөх арыы туох көтөҕүллэ сылдьар. Былыр-былыргыттан биһи өбүгэлэрбит бултаан-алтаан айахтарын ииттэн кэллэхтэрэ. Онон саха киһитэ өбүгэлэрин тумнаан спорт бу көрүҥүн түргэнник ылынар диир Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕи Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир анал республикатааҕы оскуола тренерэ Сергей Алексеев. Бу Манчаарыга бэлэмнэнэ таарыйа, ону көрө-истэ таарыйа билсэ кэллибит Ытык Күөлгэ республика аскы көрүн. Билбэт көрүннэрбит бааллар. Ону, ону көрөөрү истээри дьонно хадда бэлэмнэммиттэрин Аммен опытом курдук кэллибит. Дьин биһи спорпут легкай просто альбахта хайахха наада. На повторение легкая надо. Пистолет она буса маарынылар тояққа бу тохтора тең. Бу мушкатаны присела тең яққа. Ону уже беследим уже курдук ону оннук же үлэлиэҕим. Спорт бу көрүҥэр сааһынан хааччахтааһын суох буолан кыра саастаах оҕолортон саҕалаан аҕам кырдьаҕаһыгар диэри кыттар кыахтаахтар. Екатерина Сунхалырова учуутала Баһылай Сабараайкын сүбэтинэн пенсия тахсан баран дьарыктаммыт. Наһаа үчүгэй саалаах дьоннору көрөммүн, дьэ хараҕым кэҥээн, кэбис бурдук үчүгэй саалары ылыахха наада эбит. Оччо мин кинилэр курдук эмиэ үчүгэй ытааччы буолсукпун, санаабын түһэрбэтим, саастаахпын диэн хамныбатым. Олох баран истим. Сыл аайы сүүрбэттэн таххалыы республика чемпиона буоллар буолан иһэбин. Былырыын лучший эмиэ спортсмен года вот Татинского вуз этим буолла. Блин, хаҥа дьикентэн охтуон аҕыспар үктэнэбин, онно Манчаарыга олох претендент буола диэбин. Киирбит киһи баҕа баһаам олох. Икки күн уста барбыт күрэх бастыҥнары быһаарда. Хаһаайыттар үксүлэрэ пьедестал бары үрдэлин дабайдылар. Ольга Сафронова спорт маастарыгар кандидат буолла. Мантан саас кыраҕа харахтаахтар араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан, эһиил Манчаары оонньууларыгар түмсүөхтэрэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.